السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي في فيديو جديد. إذا فيديو اليوم خاص بنموذج كتابي ديال الموحد الإقليمي الخاص بالمستوى السادس. إذا الامتحان الموحد الإقليمي اللي ينال شهادة دروس ابتدائية للسنة السادسة، مكون أو مادة اللغة الفرنسية بجميع مكوناتها. غنشوفو comprehension de l'écrit، غادي نشوفو grammaire، lexique, orthographe, conjugaison et production de l'écrit. اذا غادي نبداو بالنص، غنقراو النص وغادي نجاوبو على لي كيسيون دو كومبريهنسيون. من بعد غادي ندوزو على لي زاكتيفيتي ريفليكسيف سور لا لانغ. تير مير، دونك هنا النص معنون ب تير مير. La planète nous rend des services gratuitement. Il nous approvisionne en air respirable, en eau, en sol fertile, en fibres, en nourriture. Il régule la température, le climat, le cycle de l'eau. Il gère les échanges de matière entre le sol, l'air, les végétaux et les animaux. Et donc, nous approvisionne en nourriture, en eau, en air. Ces services sont nos besoins vitaux. Si l'un d'eux fait défaut, notre vie est en danger. Comme toutes les espèces, nous puisons dans l'environnement pour vivre. Et en plus, l'écosphère fournit aussi à tout le renouvellement des ressources utilisées. دونك النص تهضر على يعني كوكب الارض شنو كيعطينا حنا يعني كانسان وجميع الكائنات الحيه الاخرى، يعني النباتات والحيوانات. شنو تعطينا هاد الارض باش حنا نقدروا نعيشوا؟ اذا عندنا لاغ، الهواء، الاكسجين اللي كتنفسو، عندنا لي نوريتور اللي كنحصلوا عليها عبر الفلاحه في هذوك التربه الخصبه، عندنا الماء، دونك لانها كتحافظ على ديك الدوره ديال الماء، كتحافظ على التمبيراتور، درجه الحراره اللي حنا نقدروا نعيشوا فيها، وكذلك النباتات والحيوانات يقدروا انهم يعيشوا فيها. دونك عندها بزاف ديال الفوائد وبزاف ديال الادوار اللي هي مهمه، واللي حنا يعني ما نقدروش نستغناو على داك الدور ديالها، لانه بطبيعه الحال ملي واحد الدور ما يكونش فاكيد غيكون اختلالات في النظام البيئي الكامل ديال الارض، وحتى وغيأثر ذلك على الحياه ديال الكائنات الحيه. اذا بالنسبه ل comprehension de l'écrit، quel est le titre de ce texte؟ donc bien sûr le titre هو هذا تير مير. دونك غنقلو لو تيتر كيما مكتوب تير مير. دونك تي خاصها تكتب ماجيسكول، دونك فوالا تير مير. Souligne le type de ce texte. donc واش هاد لو تكست ناراتيف، donc عندنا la narration, bien descriptif, la description, bien informatif. donc le texte nous donne des informations, donc c'est un texte informatif. donc غنسطرو ولا نديرو اطار على informatif. quelle est la source de ce texte؟ donc la source هو منين خدينا هاد لو تكست. donc voilà ها هو الكتاب agir pour la terre 2009 édition caramel. donc غنكتبو la source agir pour la terre 2009 édition caramel. ندوزو للسؤال الرابع. coche la bonne réponse. La planète nous rend des services, des maladies ou bien rien. alors donc d'après le texte la planète nous rend des services، فهي كتعطينا مجموعه من يعني كتمنحنا مجموعه من الخدمات، ولا كتوفر الانسان مجموعه من الخدمات اللي هذوك الخدمات متعلقه يعني بالنظام البيئي، ويعني يعني الكليما، لو، لاغ، تمبيراتور، يعني دوك الظروف اللي تعيش فيهم الانسان. selon le texte qui nous rend des services gratuitement. donc la planète Terre. donc la planète Terre هي اللي كتعطينا دي سيرفيس gratuitement. ولا شفتو
اول جمله في لو تكست فوالا فيها الجواب. لا بلانيت تير nous rend des services gratuitement. donc نكتبوها la planète Terre donc nous rend des services gratuitement. السؤال السادس réponds par vrai ou faux. La planète nous approvisionne en air respirable. donc vrai صحيح كتعطينا هذاك الاكسجين والهواء اللي كنتنفسو. la planète nous approvisionne en air pollué كتعطينا هواء ملوث. bien sûr que faux خطأ. la planète régule la température اذا فهي كتنظم وكتحافظ على الاستقرار ديال هذيك لا température اللي كنعيشوا فيها. bien sûr que oui donc vrai. donc vrai. غنكملوا مع السؤال السابع. donc السؤال السابع selon le texte recopie uniquement la bonne réponse. donc ces services sont nos besoins essentiels vitaux ou bien en nourriture. donc ces services bien sûr ce sont nos besoins vitaux. donc ces services يعني هما هذوك الحاجيات الضروريه ديالنا حنايا الحيويه. ce sont donc sont nos besoins vitaux. السؤال الثامن pourquoi nous puisons dans l'environnement. donc pour vivre nous puisons dans l'environnement pour vivre. donc voilà. ندوزو السؤال الاول من activité réflexive sur la langue. غنبداو بليكسيك. donc ليكسيك السؤال الاول chasse l'intrus. يعني عندنا واحد لا ليست ديمو حنا غادي نحدو واحد الكلمه اللي هي داخله ما عندهاش علاقه بالمجال ديال هذوك الكلمات. عندنا air terre sol nourriture climat température école. donc bien sûr هاد الكلمات كلهم عطاو علاقه بالمجال ديال الارض الهواء التغذيه الكليما الا الكلمه ديال école. donc école هي الكلمه الداخله. donc نكتبوها هنا école. السؤال الثاني cherche dans le texte les antonymes des mots suivants. donc عندنا irrespirable mourir. donc irrespirable شنو هو الضد ديالها من لو تكست؟ هو respirable. نحيدو غير اي ار. دونك نقلبوا على لو تكست. دونك كاين هاد الكلمه في لو تكست respirable. سينو ما عرفتش انني نلقاها بيان سور غنحيد غير هاد اي ار. دونك وغتبقى respirable. mourir الضد ديالها في لو تكست هو vivre. دونك فوالا راه ديجا عندنا pour vivre عندنا هاد الجمله في لو تكست. ندوزو الجرامير. écris la phrase suivante à la forme interrogative de deux façons. elle gère les échanges. donc هاد الكلمه هاد الجمله هادي c'est une phrase déclarative. حنا غادي نحولوها لفراز interrogative. donc سؤال on pose la question بدو فاصون. donc ديما اسهل طريقه باش تحولوا فراز ديكلاراتيف لفراز انتروغاتيف هي انكم تكتبوا هذيك لا فراز elle gère les échanges. هذه ما عمركم تنساوها. تكتبوا لا فراز وديروا علامه استفهام. هنا كنقولوا باننا هاد لا فاصون هذه هي دونك لانتوناسيون. دونك عوض ان نقول il gère les échanges هنا كنقول elle gère les échanges. دونك بوين دانتيروغاسيون. دونك اسهل طريقه هي نكتب الجمله ونزيد ليها علامه استفهام في الاخر. عاد تبقى لينا جوج ديال الطرق. اما نديرو لانفيرسيون ديال لو سوجي ولا نديرو اسكو. دونك هنا نديرو لانفيرسيون دو سوجي. دونك gère tel les échanges
les échanges. Donc point d'interrogation. بالنسبة لإسكو نقدر نقولو est-ce qu'elle gère les échanges point d'interrogation. السؤال الثاني souligne le groupe nominal sujet dans la phrase suivante. Donc حنا غادي نسطرو على la groupe nominal sujet. Mes meilleurs souvenirs sont les randonnées dans les hautes dunes de Marzouga. Donc بالنسبة للجروب nominal sujet هو mes meilleurs souvenirs. Donc هذا هو le groupe nominal sujet في هاد la phrase. السؤال الموالي السؤال الثالث. Pour chaque groupe de mots en gras يعني son ami son voyage indique c'est les compléments d'objet direct ou bien complément d'objet indirect. Mehdi a rencontré son ami. Donc son ami c'est un complément d'objet direct. Donc son ami complément d'objet direct. Il parle de voilà de son voyage. Donc de son voyage هذا complément d'objet indirect. ندوزو للسؤال الرابع. Termine la phrase pour exprimer la cause. دونك حنا غنكملوا لا فراز بور اكسبريمي لا كوز. دونك كنستعملوا بزاف ديال يعني العبارات باش اننا نعبروا على لا كوز. باغ اكزومبل كار puisque parce que. دونك لا بلانيت اي ان دونجي. دونك نقدروا نكتبوا parce que l'homme la pollue par ses activités. وغادي ندوزو الكونجيغازون. السؤال الأول conjugue les verbes entre parenthèses au temps demandé. Yeto voyager au 10 heures et finir de faire sa valise avant qu'il partir vers l'aéroport. يعني voyager finir partir كلهم خصنا نصرفوهم في le présent de l'indicatif. Donc غادي نقولوا Yeto voyage à la fin au 10 heures, il finit de faire sa valise avant qu'il part. Donc هنا عندنا verbe de premier groupe, verbe de deuxième groupe, verbe de troisième groupe. كلهم صرفين في le présent de l'indicatif. Donc الجملة الموالية l'ami de Yeto aimait recevoir ses nouvelles. Donc هنا خصنا نصرفوها في conditionnel présent. Donc غادي نقولوا aimerait. Donc conditionnel présent كنكتبوا le verbe وكنزيدوا ليه terminaison ديال l'imparfait. Donc aimerait. Donc نكتبوا aimerait aimerait. La phrase delta عندنا le verbe raconter, le verbe choisir ou le verbe avoir في le passé composé. Donc غادي نقولوا Yeto et ses amis ont raconté, donc au accent, leur récit de voyage et ils ont choisi des jolies photos à publier. Ils ont eu de très jolies prises avec les chameaux. Donc voilà. غادي نكملوا la phrase الرابعة. هنا غادي نصرفوا les verbes. Donc عندنا écouter وعندنا être غنصرفوهم في l'imparfait. Donc nous écoutions. Donc écoutions IONS leur récit avec intention. Nous étions émus. غادي ندوزو l'orthographe. Souligne le mot invariable dans la phrase suivante. J'ai fait un voyage dans le désert. Donc dans il y a le mot invariable. Ce الثاني termine par ce qui convient. Donc maintenant il était hospitalisé. Donc il a été hospitalisé à l'hôpital de Casablanca. Maintenant ce donc garçon. Donc ce garçon se lave les mains toujours. السؤال الموالي. Reliez chaque nom de la colonne A à l'adjectif qualificatif qui lui contient ou bien qui lui convient de la colonne B. Maintenant air ressources. Donc air respirable,
ressources utilisées. وغادي ندوزو البرودكسيون دو l'écrit. السؤال الأول complète le texte par les mots suivants. Besoin terre protégée, survie. Donc la planète Terre et notre mère, il nous fournit tous nos besoins. Nos besoins essentiels à notre survie. À notre survie. L'air, l'eau, matière première. C'est la raison pour laquelle on doit la protéger. On doit la protéger. السؤال الموالي. Rédige un texte de 4 à 6 lignes sur les services que la Terre nous rend et comment les protéger. Donc هنا غنكتبوا واحد الفقرة على شنو هما يعني لي سيرفيس اللي كتعطينا لا تاغ اللي كتقدم لنا لا تاغ وكيفاش نقدروا اننا نبروتيجيو لا تاغ. Donc on peut dire par exemple la Terre nous rend plusieurs services comme la biodiversité qui nous entoure. Ce sont des services d'approvisionnement fondés sur les ressources naturelles, alimentation, matériaux, énergie, et des services de régulation, donc par exemple climat, l'air, l'eau, etc. Donc, il faut agir pour protéger la planète contre tout type de pollution. Donc الارض كتعطينا بزاف كتوفر لنا بزاف ديال الخدمات، كتضمن لنا التنوع البيولوجي، كتضمن لنا الهواء، الماء، الارض، يعني الطاقه، لي ماتيريو، لاليمونطاسيون، التغذيه. دونك كلشي هاد الخدمات هادو اللي كتعطينا الكوكب، فاحنا خصنا نحميوهم وخصنا نحسنوا هاد الخدمات هادو باش باننا نحميو الارض من كل انواع التلوث. اذا الى هنا ينتهي هذا الفيديو. حد موفق في الامتحانات. الى اللقاء.